Franck Gorebi pour France Télévisions, au Fnac Livre, donc un atelier bruitage pour découvrir comment un petit peu réaliser les bruitages avec là sur le principe du film Idéfix, des séries animées Idéfix. Donc voilà, réaliser quelques bruitages, on va réaliser une petite séquence de bruitage ensemble et présenter en fait des objets assez simples pour pouvoir réaliser ces bruitages. Donc voilà, donc on va lancer une petite séquence que l'on peut regarder de Idéfix. Voilà, donc là sans son et on va bruiter un petit peu quelques petits passages. Donc ici pour réaliser un petit peu le bruit d'une lance, on peut utiliser des objets de la maison, une petite louche, une petite spatule en métal, et le fait c'est de les frotter ensemble pour pouvoir réaliser ce bruit comme ça. Je vais l'enregistrer. On va faire une petite écoute. Ensuite, nous avons des animaux. Donc pour réaliser des animaux galops, on peut utiliser soit des entonnoirs comme ça, et donc les taper les uns après les autres, avec une certaine dextérité. Donc commencer pour les droitiers avec la main droite, et alterner. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Donc c'était une petite démonstration pour réaliser des petits bruitages là sur Idéfix. Et ce qui est intéressant en fait, c'est d'utiliser des objets un petit peu du quotidien qu'on peut retrouver à la maison pour avoir différents bruits. Donc voilà, je peux vous montrer un petit peu le bruit d'un verre qui casse. On peut utiliser un verre comme ça, avec du cellophane autour. Excusez-moi. Donc on peut utiliser un verre comme ça, avec du cellophane juste au-dessus, et utiliser un autre objet en métal, tel qu'une clé, et pousser vite la clé pour la faire tomber à l'intérieur. Et ça donne ça comme bruit. Et aussi avec un gant comme ça, on peut réaliser le son d'un oiseau qui s'envole. Il suffit bien de serrer le gant bien fort dans la main et de le secouer fort de gauche à droite. Donc c'est différents bruits. Après on a différents objets. On peut réaliser le bruit du tonnerre, voilà, en utilisant un ballon de baudruche avec quelques graines de lentilles. Donc on va gonfler le ballon et mettre les graines de lentilles à l'intérieur et le secouer fort pour pouvoir faire le bruit. Je vous démontre. Donc, on va glisser les graines de lentilles à l'intérieur. On va gonfler le ballon. Et ensuite, en le secouant très fort, on peut avoir ce type de bruit. Voilà, c'est des bruits un peu simples à réaliser. Et aussi en prenant un petit balai comme ça en paille, on peut réaliser aussi le feu qui crépite. Donc voilà, donc il suffit de le manipuler tranquillement, comme ça.
Voilà, ce sont différents bruits qu'on peut réaliser. Aussi en prenant une bouteille de soda bien écrasée comme ça, on peut réaliser le son d'un parquet qui grince. Donc, en l'écrasant bien et en manipulant juste l'arrière de la bouteille. Je ne sais pas si le son est assez fort. Donc voilà, c'est différents bruits qu'on peut réaliser avec des objets du quotidien. Et ce qui est intéressant, en fait, c'est de pouvoir, à la maison, soit même sur des petites productions qu'on réalise avec des amis ou avec la famille, de pouvoir réaliser quelques bruitages autour de ça. Voilà. Donc c'était Franck Gorebi pour France Télévisions autour de Idéfix. Merci à vous.